Club Junta, building better Africa. Boma ndilo mweli. Mangu ni boma ndilo mweli. Mangu rumali mbana abande gwira nshiro ndi boma. Boma ni mafuluma ni majonto. Ipepa no pedele tikukolola mene murone lambo. Yapanga jonto kusokomela. Ya namba jani mene. Hii ndio ya namba 7. Nemo ganshiro la mwene. Na kunchirida kakwirika. Kumene uli uona kadi kwandi. Kudowa mene. Oro sajisale tamone tamgaza dzulo. Dzulo ali. Ifamene uriani zathu marerezera anthu ose dzulo naona uri kodi arerezera anthu aja tathana na yeso kuno kwathu kuno ndopanga choncho boma ndilo mweli idu. Muli bwanji hamalawi konse kumene muli. Ine mu nthawi ino yakumasana ndakufuna kungogawana nanu nkhani imene ili yayifupi kwambiri. Mukumbukira ndithu dzana anthu ena amene ali mamembala akuluakulu a chipani cha DPP amachokera ku msonkhano wawo ndipo anapangidwa chipongwe kuyatsiridwa minibasi ende zimene zichaso ndithu ambiri sizinawasangalatse makamaka kwa anthu amene amatsatira chipani cha DPP ndiponso kulinso anthu ena oti amatsatira chipani cha MCP zinawasangalatsa. So zikungokokera mbali zonse kuti inuyo mmatsatira chipani chiti no mata kuti zinthu nzolakwika kapena nzabwino. Ndeno chimene ndikufuna kulankhulapo pa nkhani imene ichayo ndichonena kuti magazi a munthu ndi oyipa kwambiri. Kudandaula kwa munthu ndi chiopsezo ndithu kwa wina aliyense ndi temberero ndithu yokwanira ndipo apa pamalizatse ndithu tikutha kuwapeza tsopano. Kuli malizatso okwanira oonetseratu kuti munthu wina akamadandaula kukudandaula ni inuyo ndipo vuta kwambiri kuti mupeze mtendere. Mwampangira wina wake choyipa loko mutachipanga mobisa loko mutabisala bwanje mumapezeka kuti imafika nthawi kamba kamadandaula amene wadandaula munthu wochitidwa choyipa ucha mumapezeka kuti mwazululapo nokha kapena kuti mwazika pambalanganda pantunda ndithu. Kungozika ndithu pantunda penipeni pakana nkugwidwa nazo. Ndikukamba izi kamba kuti pali ndithu video imene ndikufuna kukuonetsani. Video ya mkulu ameneyi yomwe ikuonesa kuti mkuluyu ndi chitsiru ndipo mumoyo wake mtendere wausowa mapeto wake kamba kudandaulidwa kuja wazulula yekha kuti iyeyo ndi mmodzi mwa anthu amene anapanga chipongwe chimene chichacho. Akuluakulu ndikulankhuleni apa pali zinthu zina umatumidwa ndi mabwanawo zoti ukhoza kutsutsako. Tamuganizani inuyo loko ngolo yeniyeni galimoto chabwino ndi yodula kwambiri. Mangolo yeniyeni yopanda ng'ombe pompo koma matayala ali pompo ndithu matabwacha bwinobwino. Wina wake achoke uko basi kaya munayambana zichani simunayambani angofikira ndithu moto kuyatsa ngolo ija. Mukuona ngati munthu wakangolo yangachimve bwanji? Ngati munthu wakangolo yamapangira business ngolo yake pamene ndi uli mwamudula business yake mwapha. Ngati pakhomo pake ankaja chifukwa cha ngolo imeneyo ndikuti mwampweteka ameneyo simunamuganizire mwangopanga zosangalatsa nokha mukutise mimba zanu zinazo mulibe nazo ntchito ndipo simukulabada kumene kuli kusowekera nzeru ndithu fwa munthu wa nzeru zake sangapange zimenezizi. Ngati chipani cha MCP ikupanga zinthu zosemphana ndi democracy ndiye inuyo ndithu achinyamata kaya kugulirani ambuye mtengeni kaya kupatsani ndalama zingati kaya ni ma 2 pini anatchukawa kaya ni ma 5 pini basi inuyo chikakhale chifukwa ndithu chokwanira ndikupita ukaononga katundu wa munthu wina wake kamba kuti boma yakutumani mukapange zimenezozo. Amene mukumuonongera ali ndi family yake idzivutika chifukwa choti inuyo mwakagwira ntchito imeneyoyo kwa inuyo imene ili ntchito yotamandika eni mukapereka ripoti ndithu kuti bwana ntchito chatagwira kukhala ntchito yoononga katundu wa munthu wina wake mamiliyoni. Fwa minibus yokuti mufufuze mukhoza kupeza sonona kuti mwini wako wa minibus suti ndi munthu oti ali ndi udindo ku
chipani cha DPP kapena kuti ni membala wamkulu wa ku chipani cha DPP hayi akhoza kukhala kuti ni munthu oti wangopangidwa haya munthu wina ake kuti ani magalimoto ake wangopangidwapo haya and mu video imene ankalankhula ano Chisale uja kuti mumvetsetse mukumveka mawu a munthu wina amene akulira mumveka bwino kuti galimoto yanga ine yatha akanakhala kuti ndi membala wamkulu wina wake wa chipani I don't think kuti bweza kulira choncho akanakhala kuti ndi wina wake ndithu wandale wamkulu amene ali ku chipani cha DPP kuti ndi mwini wake wa minibus manager kulira kumene kujasibweza kutamveka fuka akuluakulu katundu wawo akaonongeka amangobwera poyera ndona kuti andonongera katundu wanga apo bla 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 basi zatha kenako apeza zina koma munthu amene wabukidwa kuti akagwire ntchito yonyamula achinyamata kapena anthu amene akupita ku msonkhanoko ndi ukamotchera minibus yake simukuona kuti amene mwaononga fizi ya ana ake mwaononga ndithu chakudya cha pakhomo pake mwaononga zambiri zoti iye bwezi atagwiritsa ntchito pa nyumba pake mwamuyika nzanu m'madzi pamenepopo mwampweteka zinthu zimene sizimayenera kuchitika ndiye tikamatumidwa ndi andale wachinyamata pewani kutumikira kukapanga zinthu zomwe zikhozobweretsa mavuto pa moyo wa munthu wina ndiye taonani apa munthu akudzipereka yekha uyu apapo loko apolisi atapanda kukamugwira ntchito iyeyo kukamunyamula ndi kumutsekera koma mamembala amene ali achipani cha DPP amuona nkhope ena amudziwa pomudziwapo akhoza kukamugwira ndi kumusowetsa asiyana ake pa umasiye mkazi wake ndi abale ake pa umasiye siyana ndithu akuvutika atamusowetsa chifukwa definitely munthu amene isofunika kuti kumugwira ndi ukapitisa ku polisi ayi kumugwira nkungomukonza basi kuti okay moto usumene munagwisa ntchito poyatsa minibus ifenso tikugwireni ntchito tingokuyatsani inuyo kamba kuti minibus munalibenso chisoni for minibus imene pumayiyasa munali ndi cholinga chona kuti ngati muli anthu oseswa tere muti momo koma mukwanisa ndithu ukatumikira ukapanga zimene zozo kuononga katundu wa munthu wina ndi kumupweteka muyika pa mavuto akulu aja zomwe muli inu bwezi mukumva kupweteka kwambiri ngati mene wamveranso mwini wakeyo mwini wake wadandaula walira mapeto ake mwamba kubwera nokha poyera rini ayi takunyesanitu takupwetekanitu moti kulankhula ndithu kwa munthu wamkulukulu munthu ndithu oti ali ndi nzeru zake oti amaganiza amadya ndithu munthu wanzeru sangayenera sakuyenera kupanga zimenezozo so chonde guys mukamatumidwa ndithu ndi andale wa pewani kupanga ziwawa pakali pano ineyo ndikatoleso nkhani zina koma pangani subscribe share and comment pamene tikubweranso nkhani zina tidzutsuleni pamene tikuyenera kukonzapo kuti tikupaseni zija za quality yabwino monga mmene mungatikonzere zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa.